wild, let's party, get loud. If you wanna have fun, then do something. If you wanna have fun, then do something. Get crazy, get wild, let's party, get loud. If you wanna have fun, then do something. If you wanna have fun, then do something. Walk in the club with no ID. Girls on my jock, cause I'm VIP. Your man can't do what I can do. What's your name? I'm Sky Blue. Well, I'm Red Food with the big ass pro. Estoy ciega. Tonta, tienes los gafas del sol puesto. Oh, se me olvidó. No sé si estoy cruda o si todavía estoy borracha. Chingado, me siento como mierda. Yo sé, debemos de tomarnos unos chupitos y después nos vamos a sentir fantásticos. ¿Te has vuelto loca? Ándala pues, dame un traguito de whisky. ¿Whisky? Ugh, a mí no me gusta el whisky. Debemos de tomar el juguito Ron Ron. Ron, deja de ser niña, puta. Bueno, pues, hay que tomar mi juguito Ron Ron. Pues vamos a agarrar las copitas. Apúrate, apúrate, llena las copitas de agua. Mi hígado ya no puede funcionar con tanto alcohol. ¿De qué hablas? Ni siquiera tomaste anoche y te quieres pasar por borracha. Idiota. Gracias. Gracias. Vámonos. Ok, bicho, a tomar el juguito Ron Ron. Uno, dos, tres. Jennifer, hola, esa situación. ¿Quieres venir a mi casa esta noche? Lola, ¿cómo estás, chica? ¿Quieres venir a mi casa? Kate, ¿cómo estás, chica? ¿Quieres venir a mi casa? Ali, hola, esa situación. ¿Quieres venir a mi casa? Hola, hola, necesito una gran pizza. Sí, un Coca-Cola también, sí. Es para esa situación. No. Mi nombre es la situación. ¿Entiendes? No, es para la situación. Samantha, ¿cómo estás? ¿Quieres venir a mi casa? ¿Sí? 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 Hola, ¿Veronica? No, wait. Quiero hablar con Veronica. Sí. ¿Es tu novia? No. No, eso no es que me dijo anoche. No, fue en serio. No. Fue, vamos a salir esta noche, ¿entiendes, hombre? Claro que sí, güey. ¿Qué crees? ¿Que no me gusta chingar las putas? Voy a llamar un taxi. ¿Dónde vamos? No me importa, güey. Donde quiera que hay chicas. ¡Pare, pare! ¿Qué mierda es eso? ¡Ey, güey! Solo se me olvidó algunas líneas. No me llamas un buey, no soy un buey. ¿Quién tiene mi guión? Aquí está. ¿No te recuerdas? Tienes que levantar tu camisa y enseñar tus abdominales a la cámara y después dices, las chicas les encanta el cuerpo de la situación, en un voz muy sexy. Entiendo. Ok, entonces buey. Solo vamos a filmar esa última línea. Sí. ¿Estás listo? Sí, buey. Okay. Acción. Las chicas les encantan el cuerpo de la situación. Pues, vamos al gimnasio. Necesito mantener mi cuerpo divino. Sí, güey, vámonos. Was a freak like me. Don't you?
está escuchando. Te ves muy motivado. Los Orishas. Oh, qué padre. Yeah. ¿Cuál canción? Tú sabes, la canción de El Wey Shango. Oh, yeah. Qué guay. ¿Puedo escucharlo un poquito? Sí. ¿Sí? Se acabó de gastar las pilas. Oh, ¿en serio? Yeah, sorry, wey. Oh. Yeah. ¿Y qué estás escuchando tú? ¿Yo? Oh, mismo también. Los Orishas, por supuesto. Me voy a seguir. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Ron y el situación ya llegaron del gimnasio y te tienes que poner más bronceador. Me estás chingando, Jaime. Ya estoy harta de ponerme ese bronceador. Me parezco como esta puta naranja. Déjalo ya, es lo que tus fans les gusta ver y es lo que te pagan hacer. Siempre tenía aspiraciones de filmar una película que ganara un Oscar. Bueno, ya vamos a filmar. Hola, Snooki. Hola, ¿qué tal? Hola, bichos. Estoy bronceada. Me encanta estar bronceada. Sí, también nos gusta estar bronceados. Sí, pues vamos al salón para broncearnos, si quieres ir. Ya no voy al salón porque ese puto Obama ha puesto un 10% impuesto en ir a broncearnos. Te lo juro que lo hizo en contra de nosotros. Sí. Tal vez sí. McCain nunca hubiera puesto ese impuesto. Pero es porque es pálido y tal vez quisiera ir a broncearse. Pues vamos al salón ahora. Vámonos. Ok, pues cuando regresan salimos de la noche, ¿está bien? Sí. Ok. Puta Obama, su puto impuesto. Esto es el fin, bichos.